Jamaah salat subuh yang mudah-mudahan dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Pada subuh hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala umur dan kesehatan serta keafiatan. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan pada pagi hari ini, apa yang kita lakukan pada pagi hari ini mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kembali kita menyambung kajian kita, yaitu masalah penyakit-penyakit yang ada dalam hati kita. Mudahan kita selamat sabarataan, mudahan dibersihikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum ulun meneruskan penyakit hati yang selanjutnya, marilah kita ulang dulu sedikit yang sebelumnya lah, ya Allah, supaya menambah ingatan kita. Al-Imam Ghazali semalam menyebutkan, ujar Sidin, ada 10, kalau semalam lah ada 10 macam, artinya penyakit hati, yang mana 10 ini bisa menimbulkan yang lain. Apabila nang 10 ini tidak ada, nah insya Allah nang lain-lainnya pun kadada juga. Jadi yang 10 ini diibaratakan tuh kepalanya. Nah, apa yang 10 itu? Yang pertama semalam syarahut ta'am. Syarahut ta'am artinya bahasa kitanya tuh hendak makan terus. Nah, di hati, di pikiran tuh hendak makan saja. Nah, jadi bila ada di hati kita hendak makan terus, nah itu penyakit tuh, ngaran penyakitnya syarahut ta'am. Yang kedua penyakit nang di hati, dari hati nih asalnya, lalu mengeluar apa? Syarahul kalam. Apa itu? Yaitu katuju bapandir. Nah, bahasa kitanya apa ya? Lantih. Nah, tapi lantih di sini lantih nang kadada ilmu nang dibahas. Amunnya lantihnya mujakarah, ini disuruh malah lantihnya nih nang kadada kisah manfaat juga nih, misalnya paham aja tuh pian lah nang kadada manfaatnya juga jadi pahala kada. Nah, nih, nah, barakat majelis, barakat kita belajar, mudahan kita kadada penyakit syarahul kalam ini. Nah, itu. Yang ketiga penyakit di hati, yaitu godop, ya kah? Godop artinya marah. Nah, ini penyarikan, jadi kita bahasa Banjarnya penyarikan. Nah, ini artinya kada cucuk nih di hati. Ya, kalau kada cucuk di hati, karena kita manusia ini senantiasa, artinya kada mau kada, senantiasa kita manusia ini setiap saat, setiap waktu pasti menemui dua. Apa? Bisa sesuatu nang cucuk lawan hati kita, bisa juga nang kada cucuk lawan hati kita. Nah, ketika kita merasa atau bertemuan lawan nang kada cucuk lawan hati kita, nah disitulah kita diuji, disitulah kita disuruh agar tidak marah. Nah, ini yang keempat semalam penyakit hati adalah dengki, bahasa Arabnya hasad. Nah, bahasa nang nyamannya tuh kada nyaman hati melihat orang nyaman. Paham jadah pian ya kala. Nah, julun semalam bila melihat orang dapat nikmat pina manggering meriang. Nah, mendengar kawan tolak umrah, panas dingin sidin.
Ya kalau kada lawas tulak haji orang, nah kenapa langsung mati sih din. Nah, pokoknya bila orang tuh dapat nikmat rasa dikarokot napakah hati itu bidawang kah ya kalau. Yang kelima penyakit hati semalam kikir. Nah ini ya kalau kikir artinya sayang lawan harta. Nah jadi mudah-mudahan jadi kita belajar ini supaya tahu. Nah, jadi seimbah tahu, oh itu kada bagus sekalinya. Nah kayak itu tuh, kada bagus sekalinya. Jadi jangan kalau pina kita ada itu benar ya kalau. Jadi amunnya kada belajar, kada tahu kita bahwa itu kada bagus sekalinya. Nah, adapun seterusnya penyakit hati yang nomor selanjutnya adalah hubbul jah. Nah ini bahasa Arabnya tuh hubbul jah. Apa arti hubbul jah? Katuju kemewahan. Nah apa tuh ya bahasa kitanya tuh suka yang mewah-mewah, katuju nang bagus-bagus. Nah berarti orang ini kada hakun dicela, kada hakun dihina, kehendaknya tuh dipuji, kehendaknya tuh nang nyaman terus, kehendaknya tuh nang mewah-mewah terus, nang wah-wah terus. Ini adalah salah satu penyakit dalam hati. Mudahan kita dihilangkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini bahayanya pian. Jadi kalau kita misalnya di antara kita yang hadir nih, misalnya tabarungan, hidup diberikan Allah taala kenikmatan, kenyamanan yang lebih dari orang lain. Nah, silahkan nikmati ya kan, tapi ketika nikmat tadi kadada atau hilang ya kan, nah maka hati kita disuruh artinya jangan sakit hati. Artinya kayak ini contoh nang nyaman dipaham aja, orang nih patuh guring bagi pas angin, nah lalu mati lampu ya kalau atau rusakkah kipas anginnya. Nah tanda orang itu hubbul jah, tanda orang itu suka lawan kemewahan, gurnum-gurnum PLN lah disalahkannya, macam-macam itu sudah. Nah artinya orang ini tepatuh hidup nyaman, tepatuh artinya terbiasa hidup dengan kemewahan. Ketika kemewahan tadi kadada oma abut inya. Nah di sini makan kada mau lagi di bawahan, harus makan di restoran yang berbintang. Nah ya kalau padahal hendak berbintang pian makan di luar tuh. Nah ya kalau cengangi ke atas berbintang aja juga. Nah pian bila bisi kawan nih lah, kawan nih patuh mewah, pian tak umpat juga bisa. Makanya ulun rancak memadahi dan menasihati kepada orang-orang tua yang bisi anak sekolah pondok. Ujar ulun supaya anak pian berhasil, supaya anak pian barokah ilmunya. Pertama pian doakan, jelas sudah doa karena anak itu sangat memerlukan doa kuitan. Yang kedua pian pantau dan pian jagai siapa kekawanannya. Ini penting pian. Kada sedikit sudah anak-anak santri pondok itu yang camuh lah bahasa Banjarnya itu, rusak jadinya gara-gara salah kawan. Nah siapa kakawanannya, minta maaf ntar ya dok, kakawanannya bubuhan anak orang berduit. Sedangkan abah mamanya kada terlalu nyaman keadaannya, lalu tali hati kawan tadi ya kalau betagih jua kendaraan nang bagus, betagih jua HP nang bagus,
Nah ini nang ulun jaga bener nih, artinya kepada orang tua nang anaknya sekolah juga jaga anak pian, hati-hati siapa kakawanannya. Kalau pina inya kena tak cintai tak ketujui kemewahan. Nah di sini ya kalau jadi tuan guru jar abah guru juhdi dahulu jangan bepilih ya, kalau diambili orang mobil apakah inggih aja nejin kada mau, bila kada mobil mewah maambili orang maambili batosa misalnya no aja katulahannya maambili aku pakai tosa misalnya tuh nang maambili jua kada berpikir nang masa pakai tosa maambili guru pan kada mobil barang mobil nang kada usah mewah asal mobil ja ya kalau. Nah maka ada pian, ada tuan guru, ada ulama, ada nang tak cintai kemewahan ini. Nah tapi kita jangan menilai orang, jangan menyalahkan orang. Oh orang tuh jah tak cintai kemewahan, kadang tentunya masalah hati pian ya kan. Tupang ja abah guru sekumpul tuh, nah misalnya rumah sidin harat, mobil sidin harat, itu kakek hukumnya itu sidin kada hendak, sidin kada sampai ke hati. Nah ini hebatnya orang-orang wali itu lawan kita, kita belum ada bendanya sudah ada di hati kita, pas sudah ada bendanya maginnya berikit dalam hati. Nah jadi nang dilarang itu tak cintainya hubbul jah. Nah kalau pian sekali-sekali hendak mewah kan masalah ya kan, tapi nah tak cintainya ini nang jangan. Nah ya kalau jaka bapangantinan tuh duit ada 10 jutaannya, duit 10 juta tuh kawalah bapangantinan kawa bener ya, kalau apa nang disuruh bubur ayam banyak kerupuknya ya, kalau artinya bapangantinan nih makanannya bubur ayam berdosa lah kada, kalau sahlah nikahnya sah aja, cuma lantaran kita nih kadang-kadang tapanasi oleh kakawanan. Nah ayo jarak kawan nyawa jangan seadanya nih anak terakhir no, jangan seadanya nih anak pahabisan harus mewah nyawa. Nah pakai apa duitnya kadada berhutang dulu ya, kalau berhutang dulu nyewa gedung sana berhutang karena nyaman jangan bayari hutangnya kulihan nang hari amplop tuh. Nah kulihan amplop nang orang saruan tuh musia orang saruan musia kada musia hari hujan sing labatan ayo napa pian panganten maka am tawaan malam sanayan nang kuitan nah bebecik kepala kayak apa bayari hutang ini. Nah jadi kada usah dipaksakan lah ya, kalau la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah ini hendak mewah tadi bang, maka wah ini baharatan barataan binanya kendaraan baharat-haratan ya, kalau mobil baharat-haratan padahal hutangan juga dahanuk sebulan abut mencari anunya mencari talangannya ya, kalau baik nang kendaraan bahari itu apa ngarannya Alfa kah. Nah nyata 1000 kenangan itu amun nang napa tuh nang PCX kah napa tuh Nmax kah itu 1 juta sebulan minik kepala, artinya mengaciakan kemewahan apa ngaranya penampilan. Nah di sini kita itu ngaranya penyakit di hati ya, katapih itu kada mau lagi tapih murah, baju kada mau lagi baju nang murah, pokoknya nang nang bemerek badataan nang apa namanya kada mau lagi nang KW harus nang kawa. Ada orang disurungi ini inggih ya, kalau nah itu tuh mudahan kita diberi hati seperti itu. Kalaunya orang memuliakan kita dengan kemewahan silahkan,
Tapi kitanya jangan tak cintai, jangan tak katujui, artinya jangan kemahiran. Nah, kapatuhan tadi ya, kalau maka ngalih kan sudah tercintai ini patuh baasi guring. Ya kalau asi rusak oma sidin. Nya kayak itu tak cinta tak patuh tadi Bang. Nah, mudahan kita kada seperti itulah ya kalau. Nah, mahir makan belombok misalnya, mahir makan apa ngarannya baras nang larang, pokoknya semuaan nang kita katujui itu jangan tak cintai. Nah kayak itu tuh ya, amun sekali-sekali bisa lah ulun gini, bisa sekali-sekali julon bini anak lawan keluarga makanan di luar misalnya sekali-sekali ya. Kalau mun hari-hari kadang-kadang mbah ya, kalau sekali-sekali menghibur. Napa jorang ini ngarannya haliling kan Pak? Ada tahu guru haliling, healing leh. Ya kalau anu bah aja anak ulun, kita berjalan makan di luar aja. Tampulo belum bulan maulid ya. Kenapa nggak ada lagi bulan maulid jar? Ibu juru juga dalam hati. Ya kalau kena tuntung bulan maulid bawa pulang perjalanan. Ya kalau sekali-sekali, nah mahimungi anak bini, itu mahimungi keluarga, tapi sekali-sekali aja. Amun nang rancak, nah itu nang penyakit ngarannya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah olehmu wahai penuntut ilmu bahwasanya kemegahan atau kemewahan itu memiliki akan segala hati yang dituntut akan taatnya, seperti kaya itu memiliki akan harta benda yang banyak. Bila sudah orang tuh berduit banyak, pasti banyak juga nang apa keluarnya, tapi keluar di sini kadang-kadang terbuang sia-sia. Ya kalau ini hendak mewah tadi Bang, nah, ini pagar raja mewah misalnya, rumah mewah misalnya, salah lah, kada salah, nang salah tuh hatinya. Nah artinya kada hendak kalah lawan orang minta. Dan ketahuilah sebab bagi menunaikan akan keinginan menyampaikan kepada tujuan, dan bahwasanya kasih akan kemegahan itu satu kelakuan yang dicela, yang sebab bagi kebinasaan. Bila kena akhirnya katuju lawan kemewahan tadi, kena akhirnya itu nang merusak lawan kita juga. Telah berfirman Allah Subhanahu wa taala, tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Surah Al-Qasas ayat 83. Artinya bermula negeri akhirat itu kami jadikan dia bagi mereka yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian di atas muka bumi dan tiada akan kebinasaan. Bahasa abah guru Zuhdi dahulu jadi mun hendak nyaman tuh di akhirat kaina. Nah ya kalau mun hendak nyaman bujur tuh di akhirat kaina, amun di sini mun di dunia nih kainiam, tahulah kainiam kainipang artinya ya kalau senyaman-nyaman di dunia ada kena masanya habis ya kalau. Nah jadi juru guru mun hendak nyaman bujur tuh di akhirat kaina. Nah mobil tuh, nah mobil tuh lah, mobil itu semakin larang harga mobil, semakin mewah larang juga pian anunya napa pajaknya. Ya kalau lawan nang mobil bahari nang apa yo nang pajaknya murah benar. Ya kalau nah jadi karena nyaman juga sekalinya, semakin larang semakin gancang juga bayarannya. Jadi nang bujur nyaman tuh di sana kena di akhirat. Nah jadi di sini santai aja ya, nang rancak tuh abah guru tuh bersuara santai aja di sini, santai aja. Nah banyak biar makna santai aja sekalinya, santai aja di sini ya kalau. Nah kada usah memaksakan misalnya hendak mewah tadi Bang. Nah
Mahimba. Dan Tuhan berfirman lagi apa? Man kana yuridud dunya, man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum biha wa hum biha la yubkhasun ulaika alladzina laisa lahum bil akhirah illan nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Barang siapa ada ia menghendaki dengan amalnya akan kehidupan dunia, akan perhiasan, niscaya kami sempurnakan kepada mereka itu akan balasan segala amal mereka yang tiada ada bagi mereka itu pada akhirat melainkan api neraka jua. Jadi amun kita nih hendak nyaman di sini misalnya musiah itu jatah kita di akhirat kena dijulung Tuhan kasih dahulu pas kena di akhirat kada ada lagi jatah kita upahan kita. Nah jadi jar almarhum guru dahulu kayak bebuhan guru-guru ini kan rancak pembacaan ya kalau lah pengajian khutbah lalu ada dihadiahi orang ya kalau ada dibari orang sama kayak imam nih juga ya kalau nah ada dibari orang. Nah itu jar guru lain upah itu jar guru apa bonus saja bonus. Yang namanya bonus ini kada tentu bisa banyak bisa dikit cakanaan ya kalau. Nah, nangaran bujur upah tuh kayaknya di akhirat bisidin. Jadi jangan dianggap itu upah jadi imam, upah pengajian, kada itu hanya bonus. Amun kita menganggap itu upah, itulah upah kita di akhirat kada ada lagi upah. Itu yang dimaksud dengan tadi artinya kami sempurnakan jar Tuhan di sini di dunia tapi di akhirat kada lagi kami julungi. Nah itu mudahan kita ditolongnya Allah Subhanahu wa taala. Ya kalau artinya jangan ada berharap di sini. Nah, jadi mun dipandang di sini kita beramal ibadah itu hanya karena Allah. Hanya melaksanakan perintah menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala. Diupah Tuhan kah? Kadakah? Kada itu yang kita cari. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya kemegahan itu tiada dicela akan dia semata-mata. Semacam dengan harta tiada dicela semata-mata. Bahkan ada juga kemegahan yang dipuji dan berhajat kepadanya oleh manusia. Jadi kada semuaan juga kemewahan itu dicela, kada tapi ada juga bagusnya. Nah, di mana bagusnya? Nah, kami dulu waktu belajaran lawan arwah guru sempat abah guru itu berpesan lawan guru-guru yang belajar itu nah ujar sidin kepada guru-guruan nih nang maajar nang bisi majelis sidin artinya sidin buhan pian jangan tampayakan lawan orang sakit tuh jangan tampayakan paham lah pian nih artinya kepada jamaah jangan ditampayakan aku ini miskin artinya aku ini sakit jangan tampayakan nang aku ini bagus. Nah supaya jangan ada mengharap lawan manusia. Artinya kayak ini seorang guru itu artinya disunnahkan dianjurkan berpakaian yang bagus, berpenampilan yang bagus, yang rapi supaya kada diremehkan orang, supaya kada direndahkan oleh orang lain. Nah ini artinya jangan menampaikan kesakitan. Nah biar di rumah kada bebaras kada apa ibaratnya tapi jangan sampai berkisah lawan orang. Itu nasihat abah guru. Jadi artinya guru-guru tuh misalnya bakandaraan juga kayak orang, bisi mobil juga kayak orang, kayak orang tadi bang. Pokoknya jangan tampayakan lawan orang artinya aku ini nyaman aja. Nah itu didikan guru kepada kami tak artinya jangan sampai minta kasihani lawan makhluk nih nah. Ya kalau lawan Tuhan aja kita minta kasihani kayak itu tak.
Nah kena tapatuh kena akhirnya minta kasihan lawan makhluk, akhirnya minta kemewahan lawan makhluk tadi. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya obat bagi kasih akan kemegahan itu bersusun daripada ilmu dan amal. Ilmu lawan amal. Apa ilmunya? Adapun ilmu yaitu mengetahui ia akan segala kebinasaan yang bersegera di dalam dunia. Senyaman-nyamannya orang di dunia sini kena apa yo akhirnya mati. Tuhuk mengumpulkan apa ngarannya duit nih ya, kalau lalu kawabulah rumah mewah misalnya, tuntung rumahnya mati si jinnya. Nah mbah mati nang laki nang bini babini bagi pulang. Nah pas laki hanyar nang menikmati rumah tadi nah bahabar ya, kalau isi mobil mewah misalnya mbak itu mati. Nah betakun lawan pian, kira-kira almarhum tuh dibuat ke mobil sidin mewah tuh kah ambulan enggak? Pasti ke ambulan. Coba kan ke mobil mewah situ pian dibuat bisa murah dijual tuh ya, kalau bekas bawa mayat jar. Nah artinya lakas hilangnya di dunia sini seperti dengki atas oleh manusia. Kita bermewah-mewah misalnya, kada badataan suka lawan kita, kada badataan mendukung, pasti ada nang kada katuju bah ngintu jar ya, kalau nah kullu ni'matin hasud, setiap orang dapat nikmat pasti ada nang kada ketuju. Nah jadi nang bagus tuh sedang-sedang aja ya, kalau khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara nang pertengahan aja ya, kalau artinya kada usah nang terlalu berlebihan hendak mewah. Ada kisah guru pian bahari itu jin angret nah saya muallim syukur kah, muallim anu apa nih tiram tuh nah malam syukur kala. Nah malam syukur itu sidin tuh bahari kisahnya hendak turun ke majelis pengajian, lalu nih kancing baju nih sidin memasang takinca, tahu takinca? Nah lain sebelah ya, kalau nah lalu di tengah jalan dirawa oleh murid sidin. Nah guru minta maaf baju pian takinca ya, kalau nah jadi sidin oh ya kah marah jin biar jigin dah, kenapa lah guru caka dibaiki kayak nah ujar sidin aku tadi mulai rumah ikhlas sudah, amun aku baiki nih kena ubah niatku karena hendak anu supan baju takinca, jadi biar jasa adanya. Nah ini contoh artinya orang nang kada nang mau aja seadanya. Nah kita sekolah bebulik juga ya membujuri kita ya, kalau supan jah kada pede unda jah. Nah ya kalau kada pede jah, apalagi biniannya kadang-kadang pian baju lawan tuh harus anu apa namanya bilanya baju tuh lawan atasan bawah tuh kada pas anu jar napa ngarannya tuh ya tabrakan. Nah amun lelakian ini bebarang aja ya, kalau tapi apakah baju apakah sadang aja. Nah artinya kada usah tapi himat nah model nang manokan pakaian bila kada begosok kada hakun. Nah ya kalau bila kada begosok kada hakun. Nah orang bahari mana begosok-gosokan anak buah tilam aja ya, kalau nah bila kada nang ini kada hakun. Nah ini sakitnya sudah tak cintai dengan kemewahan. Pernah juga kisah guru nih, guru tadi tuh turun ke pengajian sandal belain sebelah, ini kada mahal biu katalah bujuran belain
ya kalau lain merek nih, nah lain warna. Jadi jar mau ya murid guru sanapnya belain sebalah guru ya kalau jisidin ayo dah terus kada bapak. Nah, berarti di hati sidin ini kadada hendak dimuliakan, hendak dimodel diwah-wahakan tuh nah kada. Nah di sini ada kisah kenabian, ada kisah cerita, artinya kayak apa seorang guru orang soleh yang kada katuju dengan kemewahan. Nah di sini ada cerita bahwasanya ada seseorang orang itu dikenal dengan zuhudnya luar biasa. Dikenal dengan bahwasanya seorang raja menziarahi ia akan seseorang yang sangat zahid, artinya zuhud nih. Raja ini pejabat jangan kita telah. Pejabat ini maelangi seorang orang soleh, tuan guru lah bahasa kita wah ini. Maka ketika mengetahui orang zuhud tadi akan kedatangan raja tadi, maka menyuruh ia dengan anak buah Sidin menghidangkan makanan. Ya Sidin, ayo siapkan makanan. Kita kedatangan tamu istimewa. Pejabat kayak apa? Ya kalau anggaplah gubernur lah yang kita wah ini yang paling tinggi gubernur kalau kita nih. Lalu ketika berhadapan lawan gubernur tadi, si guru nang soleh tadi kisahnya nang dikenal orang dengan kesolehannya, kezuhutannya, kewaraannya, maka Sidin makan tadi dengan bersengatan luba. Tahu luba? Rakus. Nah, artinya makan itu Sidin kada beingat mudi kaya nang sembarang tuh nah suapannya gonal muntung hibak duduk berangkang gulang Sidin. Sengaja Sidin, sengaja ya kalau dan membesarkan akan ia akan suapannya supaya hilang zuhudnya dari hati raja. Nah paham lah pian nih, artinya Sidin ini kada hendak model nang dimuliakan, dihormati. Nah di sini kan mewah kalau tuh. Nah harus batitilaman duduk misalnya kada. Melihat seperti itu si pejabat tadi bulik. Jaraja ini kada tuan guru juhud ini. Ini kada tuan guru soleh ini makan kayak itu, kada tuan guru makan kayak itu. Bulik Sidin. Ketika bulik ditakoni Sidin, mana tadi pejabat tadi? Ujar anak buah Sidin, bulik sudah kecewa lawan pian. Jar raja tadi pian ini kada zuhud ngarannya. Apa jar Sidin? Alhamdulillah. Kenapa jadi alhamdulillah? Selamat aku daripada artinya dipuji. Dimuliakan, disanjung. Nah ini. Nah, jadi di sini kadang-kadang pian dalam kitab tuh banyak kisah-kisah orang-orang soleh tuh nang artinya mereka tuh bakal lakuan mengerjakan sesuatu nang orang tuh menentang biasanya. Kenapa? Karena kebanyakannya orang-orang soleh tuh kadang sudah kanyang lawan pujian, kanyang sudah lawan sanjungan, lalu mereka tadi sengaja melakukan sesuatu nang sekira orang tuh kada memuji lagi. Tapi kalau kita orang biasa jangan coba-coba kayak itu pian. Mungkin di antara pian ada yang pernah kesekumpul bahari. Bisalah di antara buhan pian yang melihat abah guru sekumpul itu berdiri di hadapan jamaah yang ribuan itu, Sidin mengangkat tapih Sidin. Bisa melihat ya, Sidin mengangkat tapih Sidin sehingga kelihatan anunya apa? Selawat dalam Sidin kelihatan. Nah, ayo. Itu banyak nang menghujat. Banyak yang menyambat apa guru kayak itu. Nah, di sini Sidin adalah mematii nafsu Sidin. Nafsu apa? Nafsu hendak dipuji, nafsu hendak dimuliakan.
nafsu hendak diagungkan, dikatlu sidin, dibunuh sidin nafsu tadi, akhirnya orang banyak nang artinya menghina lawan sidin, menyambat lawan sidin. Jadi jar Abah Guru Juhdi menjelaskan hebat Abah Guru tuh kayak itu. Kenapa jadi hebat? Wani sidin, kawa sidin tuh nah di hadapan orang banyak menyupanakan diri seorang. Kita kan tantuannya kayak itu pian, coba kan pian membuka tapih pian di muka masjid saja. Ya kalau nah jurang sampai sudah sakok sidine. Artinya orang-orang seperti ini kita kadang-kadang membaca pikiran mereka. Kadang-kadang mereka ini sengaja melakukan sesuatu nang sekira orang tadi kadang memuliakan, kadang memuji. Ada lagi satu orang guru ulun. Guru ulun ini diambil orang acara bulan Maulid, ya kan? Ketika turun turun di muka masjid, di muka langgar itu disambut sudah oleh orang hendak bersalaman nih. Nah, mulai turun kendaraan, sidin buka-buka lari kecil. Jin buka-buka kayak itu sambil assalamualaikum di sidin. Jadi sabarataan kadang kau salamannya. Nah, kenapa sidin kada hendak dimewahkan? Ya kalau mensapalih leh, ya kalau menyorong tangan bolak-balik fotokopi. Artinya nah salahlah kayak itu, kada salah juga nang salah itu katuju dengan kemewahan. Nah jadi mudah-mudahan dengan disampaikan penyakit hati yang nomor 6 ini, cinta dengan kemewahan, mudahan kita selamat sabarataan. Artinya silahkan pian hendak bermewah-mewah tapi sekali-sekali, jangan artinya jangan kecanduan kayak itu. Nah adalah sini nang bisa berokok adalah ada kalau nah kita ulun mang dulu lah. Ya kalau mahir rokok larang nih misalnya, maka rokok naik terus harganya nih. Nah bila kadar rokok ini kada hakun, nah itu sudah tak cintai tak. Orang barang aja asal berkukus saja. Ya kalau rokok nang berapakah? Nah guru jurang pen misalnya rokok ini isap terus disidin. Ini pang misalnya isap jua. Ada juga yang bapilih pian kada mau bila kada rokok ini kada mau. Nah ulun dulu bisa takawan lawan bebuhan sebuah grup, ya kan, tulakan ziarahan. Nang haran bebuhan artinya sudah tercintai kemewahan, kenyamanan, lain juga lawan nang orang biasa. Tulak ziarah artinya mau aja seadanya, apanya guring mau aja seadanya, makan seadanya. Ya kalau jauh banget perbedaannya nina. Nah jadi supaya kita jangan tak umpat-umpat tak cintai kemewahan ini, artinya jagalah kawan kita. Ya kalau bila kita salah bakawan, hati-hati kita. Kada sedikit pian rumah tangga hancur gara-gara si bininya salah bakawan. Takawan lawan bubuhan nang apa tuh ngarannya nang sus apa? Nah itu sosialita. Nah takawan bebuhannya ini nyaman-nyaman, laki usahanya duitnya nang ini sakit. Betagih jua hendak nang kaya orang. Nah ini yang sakitnya nih banyak nang kaya itu tak. Ya kalau nah ini gara-gara ketujuh kemewahan, tas larang, baju larang, nah ya kalau padahal hutangan badataan itu. Jadi nang nyaman tuh nang artinya alladzi fi aja nang apa nang ada apa kemampuan kita aja. Ya kalau nah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah tadi sedikit penjelasan daripada penyakit hati yang dinamakan dengan hubbul jah, artinya cinta dengan kemewahan, cinta dengan ketinggian, cinta dengan artinya dengan kepangkatan. Nah sama nih lah sedikit lagi lah, sama nih orang nih sembahyang
bila kada jadi imam kada turun. Itu termasuk cinta kemewahan, cinta apa hubul jah juga. Dalam kitab Tanbihul Muqtarrin ada satu orang soleh dahulu itu sidin 40 tahun jadi imam. Ketika satu hari sidin terlambat, lalu orang lain jadi imam. Nah, ketika orang lain jadi imam, sidin merasa di hati kurang bagus. Bagus aku hak jadi imam nih kisahnya. Nah, artinya sidin kada ikhlas nang 40 tadi karena artinya minta merasa bagus dari orang lain, tapi Tuhan sayang lawan sidin, ditagur Tuhan sidin, berarti kamu kada ikhlas selama 40 tahun tadi. Lalu apa? Sidin dikodok sidin nang 40 tahun tadi. Nah, jadi orang jadi imam biar aja nyaman tuh jadi makmum, kau bakalap-kalap nah ya, kalau ibaratnya tuh nah artinya siapakah nang jadi imam, siapakah nang baca doa sama aja ya, kalau nang jadi imam saya ikung aja. Nah kayak itu tuh artinya. Nah itu tuh contoh tuh artinya jadi apakah inggih aja nyaman benar bian. Nah mudahan kita diberi hati seperti itu, artinya ada kemewahan kita terima, kita nikmati. Ketika kemewahan tadi kededa, maka kita jangan abut dan jangan pusang. Mudahan barakat abah guru, barakat majelis, kita dibersih hati kita sabarataan, mudahan dosa kita diampuni zahir batin seumur hidup, mudahan selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kabul segala hajat, dimudahkan segala urusan kita, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal dalam sehat dan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.